Tá sean special. Seo an tríhuair in isceas na Gaeltachta tucaín seo agus tá mé héana gaiireachta líonnta faoin lá cecha bhfuil gasúín gimar bPáirc Chrócaigh an chéad láiríomh agus a bhuiich duine bit ar a dán sean zimmer bPáirc Chrócaigh dúcha sé cap sean seo. Bheith an seo chun scéim na Gaeltacha fógrú do daoine yoga Gaelah agus Chomhairle WO scéim antábhaach chun an Gaelga a Chrócaigh tríd sport agus is rodíonnta